Sannargjafir UNICEF Gluggagægir Gluggagægi Ant er að gefa gaum og skoða Fíkin í það svengi og fer sér oft að voða Gott þá að grípa í góðan sjúkrakassa sem hald í ef plástur þarf og heilsu þarf að passa Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is Þín hjálp skiptir máli. UNICEF Lindex stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.